Praise the Lord, malirayaw iti dapol nga Diyos, kaya nang isalakan nga na po tayo ngayon sa Kristo. Makapabless na giti yung mensahe ni Ganda. Huwag nga magpagpagpag tayo kanya, pagkakarapat niya. Lord Jesus, agyaman kami iti manan nga bundaway, nga intend mo nga mabalin namin manan agyaman magpadayaw ka. Agyaman ang pitapo Diyos, iti altin kinasirit, nga intend mo manan kanya tatangal daw. Tapno mabalin ang tag-ministro, karigito yung nakapatag na naman mo. Pinapo Diyos at ito yung nakatakteran, dagito yung nanak mo ako Diyos, kaya i-claim ko nga po, iti baligid at tangal daw, i-claim ko iti panakadupra, iti pwersa ti Diablo, iti Espiritu Santo panitagtagan ka na kami. Kaya taramatan na pagkaliya po Diyos, kasi iti panakabalingin na gapukin ka, gaputawan ka niya, kuno di kat amin kin ka po Diyos. Kumikita ka na nga po Diyos, iti tulong mo, i-claim ko iti panakabless, manikot iti kalubingan, higa na tinatengan. Kung kumagaro na po Diyos, iti amin nga dayaw kinatanong, in Jesus' name. Tunay na amen. Amen. Praise God, pagaling kayo nga pagkaw. Glory in the name of Jesus. Declare ko, ngayon tinating agundaway, katagda ni Apo Diyos, kadati ko tatak. Kapit ako na nandiyan Matthew chapter 18, verse 20, 4 to 3, gather together in my name, there am I in the midst of them. So di Diyos tagda kada tayo. So awan ti rebel na pagdanagan tayo, awan ti pagbutngan tayo, kaputa aday ti salakni, iti sidong iti Apo. Iti lang pakakitam iti pudlo nga salaknib ket iti sidong iti Apo. So ano adda kay iti sidong iti Apo, ket kuno mi declare mo Apo Dios agyaman ang tagda kay ti biyag ko, agyaman ang tagda kay ti puso. Apo Dios sinawat kay ti biyag ko ket Apo siga ti pangkakiti amin ko iti daytoy maning gundaway nga dagiti sao maawata, may paunag iti biyag ko nga isu iti mangidalan kanya, mangisuro kanya ket bibigan ka Apo Dios nga dagiti nga sao ket isu iti mangisuro iti amin nga rami ket mahanap to magbabawi iti sumarunong aldaw iti biyag ko. Ket ditamot nga makita iti kabusor nga adda ka nga nakaangklay iti Dios, adda ka nga nagpanuray kay iti Dios, dinigbig mo ni Apo Dios iti amin nga biyag mo ket iti kabusor ket panawan na ka pumanaw ket umadayo kaputa makita na nga adda ka nga sitatalad kini Apo Dios. Ket tinagibag na damang iti iti magundaway in kari iti Dios nga adda isuna iti nagbabawitan tayo sa agyaman tayo iti iti aldaw nagtitipon tayo gapu kini Apo Dios isu nga sigurado nga iti Dios ket adda kada tayo tatta. Kaya nagyaman nakta nakasagana kayo manan nga dengar kaya iti sao ni Apo Dios. Kapunta ti sao ni Apo Dios ket suda iti sigurado ken pudno nga pagibasaran tayo para iti amin nga ramidon tayo iti biag. Kapunta no naka-focus ka para iti sao ni Apo Dios i-base mo iti amin nga ramidon iti biag mo. Manikod ka iti sao ni Apo Dios saan kanto magbabawi iti sumarunong aldaw iti biag mo. Saan kanto madihado mabalin nga kasla nga saan nga may parban iti sitwasyon mo tata. Ngem kapunta inbasar mo iti Dios iti amin nga naramid mo iti amin nga kayat mo iti amin nga rapa mo iti amin nga kayat mo nga nagimbag nga nga kahit mo mapasama kinga in Facebook kini Apo Dios italat mo kini Apo Dios nagpanuray ka kini Apo Dios iti sumarunong aldaw ket adda iti dakkel nga testimony iti biyag mo isu nga i-encourage ko iti tunggal may sa anyaman iti adda iti aglawlaw tayo ket kuna iti Biblia nga ited mo iti Dios iti amin nga pagdanagam ket kaput ited mo iti Dios iti amin nga pagdanagam awanen ta ti pagdanagam na wala katatan nga mangdengeg ka iti sao iti Dios ket dagiti nga sao iti Dios na wala matatang umuneg iti kaundan iti puson tapno nananay nga talinaed dagiti sao iti Dios ket saan nga bulos nga makagundaway iti taktika uno modus operandi iti Diablo gapot ti aramidon iti Diablo iti daytoy nga agdama nga daytoy nga lubong ket kaya nakangaguyudan ni pababangay talmet mga ramat ka iti tao tapno ibadot na ka nga iridis ket dakadadaelan iti tinagan mo nga tinagimbag nga damag awan to iti mabalin nga makalaped ka iti plano iti Dios iti biyag mo amin nga mas pasama iti biyag tayo ket pasat iti plano ni Apo Dios isu agyaman tayo kakandanayon kini Apo Dios iti nyaman nga mas pasama iti biyag tayo ket gapot ay talab tayo iti biyag tayo kini Apo Dios awan iti pagdanagan tayo awan iti pagbutgan tayo so tata agyaman na Apo Dios tayo tinay man nga gundaway dinggit man iti sao nga isu ti mangted kanyak ti bang-ari isu ti mangliwliwa kanyak isu ti mangisuro kanyak karamidon isu ti tinang solbare ti problema isu ti tinang isabot iti sa amin nga pasapula so tata Apo Dios kintalad ko king kaniti amin nga pasat iti biyag ko agyaman na Apo Dios i-declare mo tata bayan nga rin tingkam dagiti sao ni Apo Dios agyaman na kadagiti pamilya anyaman iti enda dadaman iti adayo ket Apo Dios agyaman na katinag-imbag nga imam ket adda ka kadakwada ket agyaman na Apo Dios iti dayti nga gundaway nga marikliknak iti kiniimbag mo iti biyag ko marikliknak ti kinabigsa marikliknak ti kabala marikliknak ti panakabalin mo ket Apo Dios agyaman na kadda nga kanayon iti presensya nga kalinaed kanya so tata Apo Dios dingget dagiti sao nga ipaburay mo ipalasat mo iti daytoy nga adipon mo nga nakatakderan iti sango ket Apo Dios agyaman na kamaawatan iti amin nga ibagana so kunayo man iti amen.
Praise ka. Ito nakasagana kayo gawin. Klaro nyo iti Bibyayo. Iti libro iti Lucas chapter 16 verse 19 to 21. Paginadalang tayo tatang, kaya may papan iti kinapudno iti impierno. Kahit ko lang ilaw na wag kada kayo nga iti impierno at pudno nga saan nga dito nga impierno at saan nga iso tipang budbutan ko kada kayo, saan nga iso tipang budbutan iti Biblia kada kayo. Gapot at impierno at saan nga para iti tao, no digat para kini Satanas ken dagiti demonyo. Ket ta dagiti saan nga mamati sumurot damat kini Satanas ijay impierno. Ngem ti pagayatan iti Dios iti biag tayo. Ket mabantayo amin ni sa iti Dios ti nagpintas nga lugar. Inaramid niya ako Diyos nga para ka na tayo. Kahit iso nga nagipagkadaman, nga luwag talinaan tayo iti Diyos, kat kadwam to iti Apo, iti unos ti panagdag mo, kat buybuyawan to iti kinasaya at iti Apo. Kat mamatya, nga amin kayo, kat kaya tiyo nga kadwam to iti Apo, iti unos ti panagdag mo. Praise God. Basahan tayo garod kakabsap, iti magipan panipnag, nga iti mapuna nga impierno, kat pudno. Iti Lucas chapter 16 verse 19 to 31 ko na ito ay, there was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and feared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus which was laid at his gate full of sores and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Verse 23, next verse. And in hell he lifted up his eyes, being in torments, and set Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue, for I am tormented in this pain. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime received thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. Next verse. Next verse, verse 28. And beside all this, between us and you, there is a great gulf fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would came from thence. Then he said, I pray thee, therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house, for I have 5 brethren, that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Abraham said unto him, They have Moses and the prophets, let them hear them. And he said, Nay, Father Abraham, but if one went unto them from the dead, they will repent. And he said unto him, If they hear not Moses and the prophets, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Ipagmaga dito, nag-istorya dito, kakabsat ni Apo Jesus, may papan, iti infierno. Inistorya ni Apo Isus, impanagnet ni Apo Isus, nga iti mapuna nga infierno, ket pudno, isu nga indala ni Apo Isus, iti mapuna nga istorya, iti biyag iti duwa nga tao. Nga kunana, nga adda iti maysa nga tao nga nabaknang nga nagpagan-anay, iti nagpintas, kinapatag galupot, kinmangan nga si bubusnon, iti naldaw. Ket andaman iti agpalpalama nga managan Lazaro nga katagdari ti ruangan, iti bakna nga tagtarigagayan na iti mangan kadagiti agtenag, kadagiti panganan iti bakna nga awan iti nangted kinwana, ket inmay dagiti aso at dinildilan da iti derderna. Ket naaramid ada iti agpalpalamakot natay, ket inpan dagiti anghel iti saklot ni Abraham, ket natay mat di baknang ket naitanan. So natay iti baknang ket makunan naitanan. Kaya da matutuog sa infierno, intangan na rin matanan at nakita na ni Abraham iti agayo, kaya ni Lazaro iti saklot na, kaya iso nagpukaw masisasangin ng unana, Ama Abraham, kasya na, taybaon mo kumani Lazaro, tababasahin na iti mudo iti ramay na, tapalamiisan na ito'y dilak, tada ka matutuog iti na ito'y nadarang. Kinuna ni Abraham, ikinitida iti nga tao, una na anak, laglagi pa nga inawat mo, nagiti namay mo, hindi pa nagyag mo. Kaya kastaman ti Lazaro, inawat na, itirigat, kami sumaliwliwa dito. Tinmay sapay, at dahil tinagbaltan tayo nga dakkel nga yuyin, at saan mabalin, nga maban kami kita da kayo, at saan kayo mabalin, nga umay dito,
panlita, ket saan nga mabalin, kaputaan na, tinagbalatan tayo, nadakal ngayon yan. So, kapag hindi ka ba't nag-request man rin, pangasin man ganun, Ama Abraham, tayo baon mo, ijabalay ni Ama, tayo panagnag na kadakwada, nga aday di infierno, iwanagnag na kadakwada, nga aday nga infierno katagpaypayso, kinitilangit katagpaypayso, tapno, mamati daw kumadidakat tao, may naman dito, yayan dito. Kaya kuna ni Abraham, anak, adamot da Moses ijay, kin kadagiti mong magku, adamot dagiti mga kasabay dyan daga, ganda kuman ida. Ngayon, kinunana na ito yung tao, saan? Amok, iti ka mabalin na nagijay. Uri kanya, iti hamuan din dagiti mga kasabay dyan daga, iti amok, haandang to nga dinggan. Ngayon, no, adda kuma, Ama Abraham baka asin, tagungar kuma, manipod, iti may sa tao, manipod kin patay. Tapnoy panagnig na daytoy, nga daytoy nga infierno kat pudno, daytoy nga langit kat pudno, kat agbabawi na to. Ngayon, kinuna ni Abraham, kinwa na anak, no sanda nga dinggan, dagiti mamadto, no sanda nga dinggan da Moses, no sanda nga dinggan, dagiti mga kasabay dyan daga, uray paino adday, ti agungar manipod ti patay, saan danto matlaang amamati. So na kakapsat, hindi pagpagay ti Biblia. Nga itatama pa naman, kat adoy ti makuna, na saan namamati. Na uray paino agungar, manipod iti may sa nga tao, manipod ti patay, kat saan nga namamati. So iti infierno, ket pudno. Kunang na verse 23, nga hindi adda nga matuto iti infierno, hintangad na nagiti matana. Ket nakita na ni Abraham iti adayo, kinila sa mga bisakot na, ket nag-request, nagkararang nga muna na, tanga si Mama Abraham, tibuon mo ni Lazaro, ta babasahin natin ulo ti ramay na, tapalamihisan na iti dilang, adda ka matuto, iti na ito yung darang. So adda iti darang, adda iti apoy, iti infierno, adda iti tuok iti infierno. Kapanin nga ko na itilubong di balik, ano mapala ka dyan infierno, kaya andang tumutang nagiti gagayam ko dyan. Awan di gagayam mo dyan. Awan di mabiru kang gagayam mo dyan infierno. Ini 2010, mga kasabak, pagkati ba isang alakay nga mas kasabak, may papan iti daytoy, ni kasabak pa na kayo, kaya kinuna na kanya, di balik, ano sak tulatan ni dyan infierno. Udak lang no agad araw ngem kada balikas ko tunggal sa uwi Dios ko may balikas ket pilusok ko na nga una na ano sa na infierno ngem bagak kada kayo mga absat nga awan niti makaano si infierno uray pay ni Satanas ken dagiti demonyo na ket saanda nga kaya nga anusan ijay infierno gapon ta infierno ket puro sinay puro aso puro panagnaradngat iti ngipet ken kunana pay nga adda iti tuo ijay infierno. So awan niti siya sino man nga makaanos ijay. Una na ijay next verse, basahin niyo. Diyan ko na ni Apo Jesus Matthew chapter 5 verse 22. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment, and whosoever shall say to his brother Raka shall be in danger of the council. But whosoever shall say thou fool shall be in danger of hellfire. So kung na Apo Jesus iti siya sino man, uray siya sino nga gumura kin kabsat na agpaggadto iti panakaupong. Ket uray siya sino nga agkunanto kin kabsat na ungong agpaggadto iti panakaupong. Ket uray siya sino nga agkunanto kin kabsat na awan naken mo agpaggadto iti infierno nga apoy. So adda iti makuna nga infierno nga apoy. Mark chapter 9 verse 43. At agyaman na kakabsat na mamati kayo madagiti sa uti Diyos. Iso di pakakita kata dagiti sa uti Diyos. Ket pas basahan nyo, dagiti sursurat nga iso dagiti sa uti Diyos. Amen. Mano ka na kayo mamati sa uti Diyos? Amen. Glory to God. So natakit kita lang tayo, dagiti sa uti Diyos. Basbasahan tayo, dagiti sa uti Diyos. Pan panagnak na, ikas kasama dagito, dagiti adalan, ikas kasama ni Apo Isus. Ket isunod na tayo, dinigdigin tayo. Ket ipan panagnak na kada tayo, na dagito ket pudno. Verse 43 ko na nga, and if thy hand offend thee, cut it off. It is better for thee to enter into life maimed than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched. Next verse. For the worm dieth not, and the fire is not quenched. And if thy foot offend thee, cut it off. It is better for thee to enter into life than into life. It is better to enter hot into life than having 2 feet to be cast into hell, into the fire that never shall be quenched. For the worm dieth not, and the fire is not quenched. Next verse. And if thine eye offend thee, pluck it out. It is better for thee to enter into the kingdom of God with one eye than having 2 eyes to be cast into hell fire. For the worm dieth not, and the fire is not quenched.
So una ni Apo Isus nga no ta imam ti makaitag kingga iti pakaitig kulang putden tano saysayaat nga sumrek ka iti biag nga pupul nga pupul ngam tay maban kay di impierno di kompleto ti imam no maban ka ba ti di impierno kay jay at iges saan amatay ket ti apoy saan nga magdat ket kuna na bay no ta sakam ti makaitag kingga ti pakaitig kulang putden tano saysayaat kingga nga sumrek iti biag nga pupul ngam tay duwa ti sakam nga maban ka ba ti di impierno di jay ati apoy saan nga magdat ken iti iges saan amatay. Ket mo tamatami ti makaitagkin ka iti pakatig kuram suatan panasaysayatin ka nga mapami di pagarian iti Dios nga bulding ngem tay dua ti matam nga mamangamat ijay infierno ijay at iges saan namatay ken ti apoy saan nga magdat. Imagine niyo ano ti iges ket saan nga matay dumakdakkel nga dumakdakkel. Ket iti kanito nga adda kadita awanen iti pamuspusan tapno makapanaw papay. So nga tagtanga panawan, dahil iti panawan ti panakaisalakan. Saan tayo nga urayan nga maladaw iti amin, kaya't gaputan na mati tayo kinapo Isus saan tayo nga pulos nga mapan dita. So awanan, kat iti kanito nga titao at makapan dita, awanan iti paguspusan, awanan iti remedyo, tapno makalupat pay, dahil nga tao. Okay, mangtundak iti nalawag nga ilustrasyon. Dahil so, mang ito dapat tayo di instruction lang, no, anya di mapasama, no, kalpasan nga si kamat matay. Dito yung Biblia, kaya i-represent na, dito yung madadaan abagi. So, nung matay ka, iti spiritong kiniti kararwang, kat pumanaw, manipod iti madadaan abagi. Iti bagim katag subli iti tapo. Iti ganito nga, pumanaw ka, manipod iti madadalal abagin, di tamot ka nga makitang, dagiti banbanag nga saan mo pa nga nakikita iti. Makitang tatan iti Diyos, kaya dagiti anghel na iti langit. Kaya kastamot nga makitang, ni Satanas, kaya dagiti demonyo, iti infierno. So, mabalin mo tatan nga iladawan, no anya tinupaspasama, gapunta addakan, iti na espiritual nga bagin. So, pinmanaw magamin ng tatan, iti na iti nga madadalal abagin. Amo yun kumano ka iti dito yung lusutong dito eh. Awan iti haan mo nga awan ti pagano na ka dagiti madadalal nga bana dito diretso dito eh. Dito mo nga sumango ka iti apo ket dito mo nga makita iti apo iti samong-samong so makita tatan dagiti espiritual nga bana gaputa adda ka tatan iti espiritual nga bani. Ken mawata mo dagiti na espiritual nga bana kas kumatata adda ka iti physical nga bani iti madadalal nga bani. Mabalin mo nga agman dagiti madadalal nga bana. Patangada ka iti madadaan nga bagi, kat mabalin mo nga sagidan, as no, mabalin mo nga sagidan, ngam naawan ka dita pisikal nga bagi, mo mabalin nga sagidan dito. Ngam tagtakada ka iti pisikal nga bagi, iti madadaan nga bagi, mabalin mo tatamag nga sagidan, agaman, kaya iti madadaan nga bana. Amen? Ano yun tayo mamangag? Nga adda ti matay kunada, napanigil langit. Ngam saan dapat ka na born again? Saan naman kayo nawat niya ako Isus kas manugot kayo mga isalatan? Saan naman ka namati iti Ebanghelyo? So doon tanto ti tiyempo nga sumamo tayo iti Diyos iti langit. Kat iti apang darikmat, makitang iti kinapintas iti langit. Dagiti anghel kat agdada iti aglaw-law mo. Iti magurot mo kat makastrip kayo iti langit. So adda tayo ito amin iti wangawangan iti langit iti final judgment. Sumamo tayo iti apo kat iti Diyos ilasin na iti adda ti kanigit kinilasin na dati ka naman. So sumamo tayo ito amin. Di magurot mo kat makastrip kayo iti langit kung saan kamat nga nagdesisyon nga maborn again. Bayat iti panagbiapo iti iti nga rabat iti saan kamat nga namati dyan ang pasin ni narami iti apo. So saan kamat nga nagtalinaan iti panagtalag iti Diyos. So gaputa saan ka nagtalinaan iti panagtalag iti Diyos. Dagiti demonyo ang adda ti likodaw. Ket adda ti kalintaganda na mangiguyod king ka, mga ramsot king ka. Kaputasan ka na born again. So napukaw mo iti karawang, kaputasan ka ang nagdesisyon ang maborn again. Ket bayat, nga kitkitam iti kinapinpintas ti langit, ininot nga agpukaw, gapu, taadda iti kalintugan iti diablo, nga mga ramsot king ka, manipod iti nakapinpintas nga lugar nga insagana iti Diyos nga para kita. Baga kada kayo, impierno kat saan nga insagana iti Diyos nga para kada tayo. Iti impierno kat insagana iti
iti Diyos nga para iti diablo. Kaya nagiti demonyo na. Ngayon, adda ka na tayo ti free will, moral agent, uno wayaw-wayaw nga agpili ti dalan nga kaya ito nga papana, inkabil iti Diyos iti dalan nga kanigid uno kanawan, inkabil nga tinalawag, tinitinailot nga dalan. So tatag, desisyon ka tatag, nga niya ti kayat mo, masurutan mo tinalawang nga dalan, uno tinailot nga dalan. Kaya tinalawang nga dalan, agturong iti panamadadal. Nga, lukit kita ang nagpintas, kasi nga mamaya, nga tibanag na ngayang, kat titumpal na, kat patay. Dito nga nailat nga dalan, ado dagiti rebeng nga surutan, ado dagiti rebeng nga aramidan. Ang talag ka ti Diyos, ang dipindar na ti Diyos, uray nyo di mapaspasama, ang talag ka lang ti Diyos. Ado dagiti paglindagan dito nga dapat kasurutan nga talinood kay ti Diyos. So, anda ka na tayo tapta, iti desisyon. So, ti desisyon tapta, ket ba tayo, taktan nga panawen, iti mapuna nga panang desisyon. So, ibagpagay ti Biblia, nga ikasabayo iti aming nasyon. Nga agbabawi na. Gaputa, saan pa yung naladaw iti amin? Saan tayo nga urayan nga mapuna nga maladaw iti amin? So, awan to iti kalintigan iti diablo ang rabsutin ka, gaputa nagdesisyon ka nga mamati iti ebanghelyo, iti nalpasan nga naramit ni Apo Jesus. Nga ti may isa nga tao kung saan nga desisyon, bayat iti panagbiag na iti na ito'y nga rabaw iti daga, nga iti pangpangurunan na kag iti banbanag nga makita. Adda iti kalintigan iti diablo ang mga rabsot kinwara. So ang kuna ni Apostol Pablo, iti 1 Corinthians chapter 15 verse 19, nga saan kumangay tagdamay iti pangpangruna, han kumanga dagiti banbanag nga makita, no di ket dagiti banbanag nga saan nga makita. Gaputa dagiti banbanag nga makita, saan nga mataginayon. Ket dagiti banbanag nga saan nga makita, ket mataginayon lang. So kuna na nakakaskas ang iti pagbanagan iti tao nga inanamalaen ket iti daytoy nga agdamang mabiyag. So tinanama tayo nga namati kini Kristo, ket iti sagana na kada tayo, ket tanigagayan tayo, ket mamati tayo, nakadgadwa tayo iti Apo, iti unos, iti panagbiag tayo. So enjoy tayo ta. Diyan alpasan nga naramid ni Apo Isus iti biag tayo. Gaputan diyan alpasan nga naramid ni Apo Isus iti biag tayo. Inaw na tayo manigo iti impierno. So nga adda dagiti mga kasaba, nga ibabaon iti Dios tatahan, nga ibaon iti Dios dagiti anghel, nga umay mga saba dito, nga ibaon iti Dios dagiti nalpasan nga natay, nga umay mga saba dito. Nabasa tayo iti scriptures nga adda dagtoy dagiti sinibiyag, nga karamatan iti Dios iti tao, nga agtarigagay, nga agparamat kini Apo Dios takno ibagana, iti panagnek na, iti testimony na, nga dagitoy kinapudno. Ket da tayo, gaputan na mati tayo, so sumret tayo to, itinayta nga lugar na sagana ni Apo Diyos. So, tatakapaksa. Amen? Praise God. Maragag sa akin kayo, balik kapsat na makadindigan ka rin sa Diyos. Hanggang po mga agbutan. Hanggang yung mabudbutin ka kapsat. Hanggang kabudbutan iti impierno, gaputahan nga para kadatoy nila. Itinagibang ka damag, ada iti Diyos ng mga ayat kadatoy. Nag-imbag iti Diyos. Kaya't nakangaidalan. Insabad na iti, amin nga kasabunan. Iso matatagyaman tayo kiti. Agyaman tayo, gaputa, ada ti Diyos nga mga ayat kada tayo. Kaya't namati tayo, nga iti Diyos, kaya't ay ayatan na tayo. Gaputa ti ayat iti Diyos kada tayo. Kaya't saan nga marapot. Dahil nga ayat iti Diyos, kaya't isunay ti armas tayo. Nga iti panunot mo iti ayat iti Diyos, tika haan tumapulos nga makaasidag iti kabusog tika. Lumabas ti Satanas iti pagtanan, o adda. Makita na, malasin na, nga daking kahit ipanagtalag iti Diyos o labsan na ka, nga mabalin. Ang makasinan, gaputat kanito nga talag kay iti Diyos, adda nga dagos iti, ala di kaglaw mo. Kaya urayan nga maklase iti dibunyo, saan nga makasinan ka, gaputa adda ka, iti panagtalag iti Diyos. Adda ka iti panamati, iyan ang pasangin na namin ni Apo, Isus 2,000 years tinapalawas, yung dara ni Kristo nga nagari sa Diyos, pinugsak nan, nagiti babalin nga aramidan iti kabusot ka, kaya't nabudpod mo nita, babain lang iti panamatin. So nga, at tayo dito, itapno, agtalinag tayo, di ba ko na nga panamati, kada iti sasaw ni Apo Diyos. Amen? Praise God. So tata, kitaan tayo iti pakakitaan, iti impierno. Sa dino, iti pakakitaan, iti impierno. Wala na yung Proverbs chapter 15, verse 24. Proverbs chapter 15, verse 24. Sige pa yun. Awan. Proverbs chapter 15, verse 24. Kung na dyan, the way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. So iti kuna na iti dalan iti biyag kaya ang pangato. Kadag iti masirig, tapno mapanawan da, impierno iti baba. Ti dalan iti biyag kaya ang pangato. Nga iso iti surutan, dagiti mga sirig.
tapno mapanawan da iti impierno iti baba. Isaiah chapter 14 verse 9 kunana nga iti impierno ket iti baba. So iti impierno ket adda ditoy baba. Saan nga nagyan nato iti impierno? Iti pakakitaan iti impierno ket iti baba. Adda ditoy baba. Ket iti pakakitaan iti langit ket ijay nato. Nga iso iti surutan dagiti mamasirig gabot umayto ti Apo. Kunana di 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 18 nga iti Apo umayto abuyugan iti ariwawa iti timog ter angel iti trompeta ti Dios ket dagiti natay ken Kristo bumawon dangaw mula gabot nato ken Kristo. Sumabot tayo ti Apo, kung di sanpay nga natay, kat umay ni Apo Isus kat adat yung pinaka sinibiyag. Sumabot tayo ti Apo, iti tangatan, dito ilusutan tayo. Hanon nga masapong nga inakpay, pakali di hanon, diretsyo na ito. Sumabot tayo iti Apo, iti makuna nga tangatan. So kas tayo ti mapasama, ito no, makuna nga final judgment. So ang pangato, dagiti mamasirip, ti mansirip kuna na, ket dagiti tattao nga agtalem iti Dios dagiti agpanuray ni Apo Dios dihan nga agtalem iti bukod nga kabataan san nga agtalem iti inadal na uno iti posisyon na uno niya ti kinatao na uno niya ti tribo na no di ka agtalem laeng ginaapo Dios di ti tao nga makunkunan nga masid nga saan nga ipagpanakal iti kabalan na hanang ipagpanakal no kasano iti gawang nga inurlong na uno kasano iti inadal na no di ka ipagpanakal na laeng nga gapo kinaapo Dios mabalin na nga rami dagiti amin nga banag nga nag-iimbak saan mo nga kaya nga rami iti naimbak nga banag no saan ka magpanuray ni Apo Diyos, iti lang wagas na kaya marami doon, naging ipagayatan iti Diyos, iti diyan, kung magpanuray ka kini Apo Diyos, agdependar ka kini Apo Diyos, agtalan ka kini Apo Diyos, manginanama ka kini Apo Diyos, kaya sunalaan, iti pangitaw kami, iti amin mga pasama iti diyan, mabasit man na taon na daktal, kat gapo tayong talang mo iti diyan mo kini Apo Diyos, anday pinapintas kapag managan iti masakbayan iti diyan mo. Praise God. Hallelujah. So, agyaman tayo kini Apo Diyos, iti ayat iti Diyos, parparignan na ka na tayo, ngayon sura ito iti mangtad iti mangtad. Kinagyaman na ka nagiti bisita, hindi na ito yung magundaway. Ibagak na kayo, saan nga disgrasya na ito. Dahil ito yung parabo na iti Diyos. Gaputa ti ayat iti Diyos, adda ka na tayo. Ayayat na tayo ti Apo. Tapnumanagyan tayo, dagiti agkakasamit nga balikas nga gapu manipot iti sao ti Diyos. Nga dagitoy, ket mismo nga gapu kadagiti sao ni Apo Diyos nga iso ti dalan, iti pudno, ken iti biag. Nga dagitoy nga sasao ni Apo Diyos, ket iso iti perfecto nga ladawan, iti kinasyasino, iti kinapudno, iti kay papanan iti biag mo, nga no anya dagiti kayat mo nga saludsunin iti biag mo, ket mapankam kadagiti sasao ni Apo Diyos, nga iso iti sigurado ken pudno nga mangibalan ken ka, ket saan kanto nga pulos nga mapan iti dayta nga pangbutbutan nga una nga para kini Satanas nga impierno gapot ati papanam gapot nagtalag ka kini Apo Dios ket ijay insagana iti Dios kuna ni Apo Isus inna ket isaganaan kayo ti pagyanan ket maadin nunto kumatayan ko adda kay tumad kumayjay dayta ti pagayatan ni Apo Isus kado tayo nga agkadwa na tayon to ket itinang aramidam ket mamati ka ket gapot mamati ka siyempre no mamati ka ti may nga banag sumunod kay tineta nga banag, agtalag kay tineta nga banag, panuray kay tineta nga banag, tutulungan kay tineta nga banag, pasigurado magkasportaran na kaneta nga banag. So as jay katapsak, nagindi mo ko na may ebidensya, nga namati ka, kini Apo Diyos. So tata, unag tatay, no alino, iti pakikitaan ito, iti impierno, ket dito'y baba. Nakapsak kay kagayan, sikakin siya, ket amu tayo, kasi tinabasa kayo. Nga na, nga uray pa yung adda iti ebidensya, iti langit kin impierno. Uray pa dati agumar, manipod kin patay. Kat ipakitam na itang ebidensya, iti na ito'y nalubong. Saan da nga mamati? Uray na dati agumar, manipod kin patay. Kat istoryahan da, may papan iti infierno, istoryahan da, manipod iti langit. Saan da tulad ta, mamati? Kuna ti Biblia, nga adda iti panag-asog, adda iti panagnarunet iti ngipon ken kunana pay nga adda iti tuok hijay infierno. Pas kunana dyan nabasa tayo. Pangaasim garod ama Abraham tay baon mo pay isuna ni Lazaro iti balay ni ama tagdapay dagiti limang kakabsat ko tapno ipanagnet na kadakwada nga daytoy nga infierno ket pudno ipanagnet na kadakwada nga daytoy nga langit ket pudno. Iti testimony na kadakwada daytoy nga napasama tapno ang babawi nanto. Ngayon kuna ni Abraham, no saan danto nga patyen, dagiti mga kasama niya, no saan da nga patyen, dagiti mambanto, no saan da patyen da Moses. Uray pay no, dat agungar ka dagiti patay, saan danto matla nga patyen. Dahita ti kababalin iti tao, nga saan nga kalag iti Diyos. Iti tao nga saan nga mamati iti sao ti Diyos, uray pay dati agungar manipod kin patay, ibaga na ti ebidensya, ipakita na ti ebidensya.
hanata nga mamati. So nga ti mamati, tatta na panawin. Tatta iti panakay sa lahat. Awan, iti sumarunong na generation, iti dito. Dahito iti last of the last generation. Dahito lang nga ni pag-asam, no kasano nga kagkadwang to, iti ako, iti unos ti paragyan mo. Kat tibiyag tayo kasla ng asok. Kuna na James chapter 4 verse 14, na tibiyag tayo kasla asok, kat kitawin itong damdama awanan. Kat iso nga tatanga, dahito nga nabatbati nga angas mo, itad mo tatanga, panag-desisyon mo, no sumurot ka, kadagiti ang alagarin ni Diyos, wenno saan? Kat kasanukot nga surot, kadagiti ang alagarin ni Diyos, babaan, hindi panagdengdengag mo kadagiti sa uti Diyos. Kuna na Hebrew chapter 10 verse 25, saan yung kabaybayan, hindi panagdidimong nyo. Lalo makita yung kadagiti ang daw, katasidigan. In-encourage ko, ditunggal may isa. Nga hantay ko mga baybayan, di pa nagiging nyo. Hantay ko nga rabrabakan, hantay ko padpadasan, nga balbaliwalaan, daytoy, nga ibagbaga iti sa uti Diyos. Nga masapol, nga ikagumaan tayo, iti amin nga pigsam nga nabati, iti daytoy pa nga nabati nga pigsam, iti daytoy nga nabati nga, kaya ikagumaan tayo. Nga surutan, dagiti alagadan, iti sa uti Diyos, gapotay, suletoy, iti sigurado, kinapudno. Kaya nagyaman na, pakitayag naman iti iman na iti mamati kini Apo Jesus. Oh, praise God. I-declare ko, iti dahil tinapudaway. Manipod ka dagiti sa uni Apo Diyos. Kuna ni Apo Jesus, kadkadwa na, iti pulos, iti panagyaw. Nagdaptal nga bang ha? Kat uli pa'y tatahan na ngayon tunto. Uli tatan mismo. Andakin kan ni Apo Jesus. Andakin kan iti Diyos, iti biyak mo. Kat gapot andakin ka iti Diyos. Dito itatan nga aramidong matan, dagiti banbanag na makayayin kini Apo Diyos. Dahito yan, Espiritu, nga andakin ka, so di gapot anamati ka kini Apo Jesus, napabaro na iti Espiritu, nagbalin katatan nga baro nga paraswa, nga maitunos iti Diyos, at tarigayang nga aramidan dagiti banbanag na makayayin kini Apo Diyos, at tarigayang nga aramidan dagiti banbanag nga pangayatan ni Apo Diyos, gapot andang katatan, iti na espiritual nga biyak, ijayan, iti mapunang nga napabarukan, iti mapunang nga Espiritu. Kaya dahito'y nga Espiritu, dahito'y nga kararuang, gapot ang mapagpabarukan na iti na espiritual nga banag, ang katunusan ni Espiritu kiniti kararuang, kaya alukuyan na dahito'y physical nga baging, alukuyan na dahito'y nga baging, kaya gapot ang umanang mo dahito'y nga kararuang iti na espiritual nga biyag mo, malukoy dahito'y nga baging, kaya makita ka paano, iti pa nakabalbali iti biyag mo. Praise God. Thank you, Jesus. Iti impierno, kanapsa, kinapudno, pudno. Yan saan nga iso iti pangbutbuteng ka na tayo. Di mapandita ka dagiti saan na mamati. Di mapandita, kaya ni Satanas, kaya may litigin mo. Iso matatahad dali Satanas dito'y na mga alilaw. Gaputa kayat nga addanto, dagiti kakadwana, iti daytangati. Iti dayta mga impierno. Ni Satanas, kaya muna iti impierno. Nga malilawan na iti tao. Kadagiti nga panawin. Ikabil na iti dalan, nakaslangan nagpintas, nga may titumpal ng tungad gayam, kaya impierno. Ano tibay sa nga tao ko na na? Hindi umayak dito yung nagpintas man. Abay na nagragsak ba't hindi? Mayat at dahil di aglaklapusanan nga bendisyon, agkarawara nga mainom, ado iti ragragsak, ado nga pulutan, ado nga ragsak, nagragsak mo dito, apay nga daw ta sa balimatan. Apay nga dito nga tuok matan. Ikatuno na yung mong bat, idi diya. Takchil po ti politika pa lang. Ngam, kaya ko nga sa wantang talo panawan, dito nga lubong. Dito pangalalinaw, dito nga lubong. Ano na dito pangalalinaw na? Ano na dito itandagin ka? Na kaslangan nagmayat ka. So, una niya ako, Isus, nukit kita ang kaslangan. Dalang nga nagmayat. Ngang gayang ditong pangalat pa kayo. So, may baga ka na kayo. Iti amin nga kital, iti amin nga ramidam, iti amin nga tradisyon nga binangunang ipis mo, iti sa uti Diyos. No dayta, kat mayan nato, wano saan. Kat gaputa ka dagiti sa uti Diyos, iso na dito, iti sigurado, nga pagpasaran tayo para dagiti amin nga ramidam tayo iti biyak. Kat gaputa namati tayo na Apo Isus. Namati tayo iti mapunang ebanghelyo. Amo yung kakabsat iti ebanghelyo. Nga isu iti kaskasama dagiti apostolas, iti amin nga papanandaw nga sulit. Kat daytoy number 1, daytoy ebanghelyo. Iti ebanghelyo, kat isu iti na imbag nga damag. So iti ebanghelyo,
Ket saan na nga kayat nga sakwan nga iti intiro nga Biblia. Iti Ebanghelyo, tukuyon na iti naimbag na damag. So, anya tinimbag nga damag? Iti Biblia kat adda iti dakas nga damag, nga nandun mga nakasulat iti Biblia. So, adda ti, eksakto nga tukuyon na iti mapunang nga Ebanghelyo. Iti Ebanghelyo nga iso tinimbag nga damag, kat iso, dyan alpasan nga naramid niya ang Jesus. So, iti kayat nga sa uwan iti Ebanghelyo, kat iso diya panakatay, panakaitangan, panagungar ni Kristo. Gapot at itara ni Kristo, kat iso tinanggatan ka na tayo. Manipod, itinudlot iti baso. Sinugbot na tayo. Binayadan ni Apo Isus ti ransom. Saan nga iti balito puno iti kwarta, no di kat iti mismo nga dara na. So tatan, gapunta ginataw na tayo ni Apo Isus iti dara na, nadalosan tayo. Entaramente yung nadalosan tayo. Kat saan na tayo makaya tatan, nga lilawan iti kabuson. Kat awan to iti siya sinuman nga makalapad. Kadag iti nagimbag nga plano iti biyag mo, gapo tati dara ni Kristo, addakin ka, inugasan na ka, isu iti nayaladkin ka, ket awan to ti siya sino man nga makalapad kanang iti plano iti Dios iti biag mo. So aming nga mas pasamak iti biag mo ket pasat iti plano iti Dios. Gapo tay talag mo iti biag mo iti Apo Dios. Iti aming nga pasamak ken ka. So ano adda dagiti kasla nga banag ka saan mo iti pagarot mo ngayon saan mo may parbang iti pagarot mo ket nagkamali ka. Lakit din talag mo iti biag mo ken Apo Dios. All things work together for good to those that love the Lord. So nagpalinood ka iti ayat iti Dios. Agtalinood ka mga ayat iti Dios gapo iti Dios iti mo na nga ayat ken agtalinood ka iti panamati. Agtalag ka kuma nga kanayon iti dayta. Kas kunana iti Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. So agtalag ka iti Dios iti amin nga puso. Di ka agtalag iti bukod mo nga panakaw mo, di ka agtalag iti bukod mo panakaawat, no di ka agtalag ka lang iti Dios. So agtalag ka iti Dios ngamin iti katangaan iti rigat, ken iti katayuntengan iti problema, umalikin ka iti atake, iti jablo iti panunot mo, nga iso iti gapo nga agdanag ka, agbuten ka, ken agwadwa ka iti panagtalag iti Dios. So anya taramid, tapno may pakita iti bagik nga talaga iti Dios. Anya taramid, tapno makumbinsar ko iti bagik. Uno, umayapan ko iti bagik iti tukad. Uno level iti panagtalag na unang buwan ako agtalaga iti Dios. Buwan agtalaga iti Dios. Suno ko natin may isang tao nagtalaga iti Dios. Agda pa dito umanay nga ebidensya, amay parang uno may pakita, tapno mapanagdagan nga agtalag kay ti Dios, tapno ti jablo at pumanaw, gaputa makita na nga si tatalag kay ti Dios. Nagtalag kay ti Dios, ti jablo at pumanaw. Saan na nga kaya ti makasilipin ka, ngunit ka dito nga ti jablo at makita na nga agtalag kay ti Dios. Saan ti mapagparasan, no iti mangisang agtalag tayo, iti kabagalan tayo. So kung awan kanyak, no di kat amin iti ako. Awan iti mabalin ko nga ramidan, no di kat iti amin ako. Agyaman na, saan ko nga kaya nga suportaran na giti anak ko, saan ko nga kaya nga iwanan na giti anak ko, no saan nga gapo iti ako. So gapo kini ako, agyaman na kinaiwanan ni Apo Diyos na giti anak mo. Agyaman na, gapo kini Apo Diyos kinaiwanan na ti pamilya. Agyaman na kini Apo Diyos ay ikanak iti trabaho. Saan mo nga padpadasan nga tagibasitan ti trabaho, tatang agdama. No di kat ko nang agyaman na Apo Diyos ay ikanak iti trabaho. Kat basit man na tao, dakil man na tao, agyaman ka kini Apo Diyos, nabibigam kini Apo Diyos, ni Apo Diyos iti mangyalain, kat dagiti bendisyon, agsasalupang tumadlawan ken ka. So agdatan iti bendisyon, nakaalain dagiti bendisyon, lakit agtalag ka kini Apo Diyos, gaputa ti kadakkelan nga bendisyon, ket jettal na agdating ka, gaputa no agtalag ka kini Apo Diyos, adati tal na iti tal na ti panunot mo, adati tal na iti amin nga ramidam, dayta iti kadakkelan nga bendisyon nga agdating ka, ket dagiti material nga banag sumursurot amin dagita. So agdating kang dagiti amin nga kasapulan, gabutay magay ti Dios, ngayon sabutnan iti amin nga kasapulan nga agtalag ka kini Apo Diyos. So tata, kahit kung kasawid na kayo, may papan iti mabalin nga pagilasinan, iti panagtalag iti Diyos. Ibagat kada kayo tata, adag iti tartarigagayan niyo nga bendisyon nga gapo iti Diyos. Dagiti tartarigagayan niyo nga nagiimbang nga banag nga mapasamak kada kayo. Dagiti tartarigagayan niyo nga nagiimbang nga banag nga kahit yung mapasamak iti pamilya yo. Dagiti nagiimbang nga banag nga rapaak yo. Kat naiparangarangan iti biyag yo. Kasano? Kasano nga wagas? Kasano nga naiparangarangan iti biyag yo, dagiti amin nga nagiimbang nga banag nga tartarigagayan niyo iti biyag yo. Gapo, general pasen ngay naramid
ni Apo Jesus. So, aming nagimbang na ba na nagtatarigagahan yung tibiyag kat parangarang ni tibiyag yung gapo dyan ang pasan na naramid ni Apo Jesus. Kat daytangan ay parangarang ni tibiyag yung kat napasamangan ka na kayo gapo tanan palag kayo iti Diyos. Kat naman nang huwag nilita po na yung mga amen. Praise God. Di jay titolbag. No, nagitibindisyon kat na parangarang kin ka, iti parabong iti Diyos kat na ibukbukan at dalitan. Iti tulbag kat ipanagtalag mo iti Diyos. Siyempre, no namati ka, talag mo itinayta nga natin. At dipendar ka itinayta nga natin. At panuray ka itinayta nga natin. So, iti tulbag, kat isunti mo na nga panagtalag mo iti Diyos. So, tatamang rugiyak, iti panagipakaawat, iti sa uti Diyos, babaeng naglaan ka rin iti sa uti Diyos. Iti sa uwa panagtalag, kahit na nga sa uwan, kahit manginanama katikwan. Ang panuray katikwan, ang dipendar katikwan. Iti panagtalag iti Diyos kat jay kinapudnom, jay kinaimbag iti Diyos, jay kinapudnom, jay kabalan iti Diyos, jay kinapudnom, jay panakabalin iti Diyos, ken jay kinapudnom, jay panakatay, panakaitanan, ken panagumor ni Kristo, tapno bayadan na iti utang tayo. Tapno subutin na tayo, manipod iti paso, aunin na tayo, manipod iti impierno. So saan na ngay palubos? Iti Diyos nga dati impierno. Inauna tayo ni Apo Diyos iti impierno, iti lang ramidan tayo, kahit agpalinalad tayo iti pamati. Kahit kaputa mamati tayo, ipakita tayo iti mapunang ebidensya. Hana ko na when mamati ngayon masapol nga adda iti ebidensya. Ano iti ebidensya? Babaen iti mapuna nga panagtalag mo kini Apo Diyos. So importante ka kapsa. Nga adda iti mapuna nga panagtalag tayo kini Apo Diyos. So agtalag ka iti Diyos. Tapno, maadaan ka iti kabagalan, ken bumigag pa iti pamati. Agtalag ka iti Diyos. Tapno, maadaan ka iti kinapigsa, ken panakabalin. Maadaan ka iti kinalaing, ken kinasirip. Ken adalag iti sigurado, nga mainayon kin ka, no agtalag ka iti Diyos. Nananay, nga agdipendar ka iti Diyos. Nananay, nga napudno ka iti Diyos. Ken nananay, nga bumigag pa iti pamati iti Diyos. So, no, timay sa katao, ba't po na nga agtalag iti Diyos? Nga mintun katangaan iti rigat, tiniti katayong dengan iti problema. Saan mo tan na mapanaglagan? Iti kinaimbag, kinasayaat, kinumisunga aramid. Kaya da nga balsan, nagiti manglalait ka na kuwada, nagiti mga raramid ka na kuwada iti mati. So kung nadangag talag na iti Diyos, ngayon awan mat iti makita nga ebidensya, awan mat iti panangabalbaliw iti biyagda. So haan nga umanay, nga po na nga when talaga iti Diyos. Masapol nga adda iti makuna nga ebidensya, babaan iti panagdipendar mo iti Diyos, babaan iti pananginanamang iti Diyos. Ano na iti mga ibaga? Awan na mati akmat. Awan kaadwan, majority mga ibaga na mati akmat. Agtalaga akmat kini Apo Diyos. So kasalugurod nga wagas. Ipakita nga deta. Ipakita mo iti ebidensya. Ipakita mo iti ebidensya iti jablo tapno saan awan ti kalintagan na nga mga rabsutkin ka. Ichain sa gana iti Diyos, kunay iti Biblia, sumamo tayo iti Apo. Kat kunay iti Diyos, ilasin natin mapan, ti kaligid, kinilasin natin mapan, iti kagawan. So at tanto iti makunang ang final judgment. Sumamo tayo ito iti Apo. Iti na itang panawin. Sanguin tayo iti Diyos. Kat batan, kaputa nagdesisyon tayo. Kaputa nagdesisyon tayo. Namati tayo kini Apo Diyos, nagtalit tayo kini Apo Diyos. Kunana di Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths. In all your ways acknowledge God. Iti amin nga dalan mo ibigan iti Diyos. Agtalag ka iti Diyos iti amin nga pusom. Sana ako na nga nagdumalaan na basta iti pusom no digat iti amin nga pusom. Saan ka agtalag iti bukol mo nga panakamu. Saan ka agtalag iti bukol mo nga panakawat. Kuna na no digat agtalag ka lang iti Diyos. So, kuna na pa'y nga iti amin nga addang mo, iti amin nga aramidang, ken iti amin nga planong, ket bigdigam iti Diyos. Ibiyang mo iti Diyos. Agpanuray ka kini Apo Diyos, ket iti Diyos iturong nanto dagiti addang mo, iti Diyos iturong nanto dagiti desdes mo. Gapo tanagpanuray ka kini Apo Diyos. Amen? Amen. Praise God. So diyaman tayo kini Apo Diyos. So nabigdigan ni Apo Diyos. So kami tigundaway ng mga presyar kini Apo Diyos. Ikami tigundaway ng mga padayaw kini Apo Diyos. Di tamad tayo nga mapalag na kami di bagay ngagtalag ka kini Apo Diyos. Iti panagtalag, iti panamati,
Ebidensya iti panagpuna nga panagtalag, panagdipendar, pananginanama, panagpanuray mo kini Apo Diyos, panagbigbig mo kini Apo Diyos. Amin nga nag-iimbang nga daking kapagbigbigam. Bigbigan. No kaya mo nga di pamating ka bumilag, bigbigan. Hamo nga palabsan, dahil tingal daw nga saan mo nga binigbig, dahil nag-iimbang nga daking ka. Amin nga nag-iimbang kat nagapo iti Diyos, awan tinaimbang nga nagapo kini Satanas. Amin nga nag-iimbang nga banal kat nagapo kini Apo Diyos. Kuna na, Philemon chapter 1 verse 6, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging of every good thing which is in us in Christ Jesus. So, iti pamating kung bumilig ka po, iti parang big mo. Talaga iti amin nga nag-imbang nga daking ka. So, tatarog yama Apo Diyos, agyaman na. Agyaman na tadanak, iti matadanak, ti agong adanak, ti madanak, ti saka. Agyaman na Apo Diyos, iti angin ngayang angas ko tata. Mabaling nga saan nga may parbal, iti mas pasama king katata. So, saan nga may parbal, iti mas pasama king katata na di Biblia. And everything give thanks. So iti amin nga banak, agyaman ko iti Diyos. So siguro na tanong pasan ko agyaman kini Apo Diyos. Mabaling nga may parbang iti mapasama ko ta. Mabaling nga adda ti saksakitan ta. Mabaling nga dati ut-ut nga rikriknaon ta. Ket ko na Apo Diyos. Ha anak nga agyaman gabutan na ut ti nga rikriknaon hindi ket agyaman ang gabutan maagasan. So biro ko nakasano ka agyaman kini Apo Diyos. Apo Diyos agyaman na. Mabaling nga tinistaan iti utang mo ket nakatatidtog ket ko na Apo Diyos agyaman na tayo sabot mo iti aming pagbayad ko ti utang ko. Mabaling nga dagiti problema mo ang kakagabsuhan tata. Nget kunang Apo Diyos agyaman na tasika iti magsulsulbar kadagiti problema. Agyaman ang Apo Diyos tasika ti mangidamdalan kanya. Agyaman ang pinaramid mo ti diab ko. Agyaman ang kararamidon ti diab ko, kinaramidon pa ti diab ko. So dayta, no aramidon dayta ipanpanag. Nagpo iti Diyos nga nakasagana ka nga mapan iti sumarunungan level iti tukad iti destinasyon mo. Gapo ta mamati ka kini Apo Diyos, at panig ka kini Apo Diyos. Manginanama ka kini Apo Diyos, iti Diyos maragragsakan. So nga ti Diyos tata, maragragsakan. Amen? Agyaman ang mata maragragsakan kayo. Nga gandingan ka nagiti sa ni Apo Diyos. Gapot ano maawata miti sa ni Apo Diyos. Kurangon daytoy. Nga panagmensahe ka na kayo. Nubalbalin kayat yo, tuloy-tuloy, lumakawatan yo. Kasta, iti mapunangan na Kristyanuan nga tao, nga makaawat ka nagiti sa ni Apo Diyos. Iti, taktika ni Satanas, kahit saan mo nga maawatan. No saan mo nga maawatan? Siyempre, ang mga maawatan, adula amin. Nga ito di solusyon di problema, ito di solusyon di problema sa mga maawat. Nga maawatan, iti sa uti Diyos. Bitawat din, nga nagpintas king ka. Iso nga amo ay palubos, nga iti nga bagay iti masurot. Amo yung ti pagayatan iti bagay iti surutan, ang turong iti ba nakadala. Surutan, diya kaya iti espiritual nga biyag mo. So dito kararuang, kaya ang desisyon, nga surutan natin espiritual nga biyag mo. Gapot at itaw iti espiritu, nga adaan iti kararuang, nga agtaal iti dito nga physical nga bagay. So masurutan, haan nga di, kaya iti bagay. Dito bagay, kaya na matulog. Kaya na kahit talaga na basit lang. Ngayon, si puluyan na kamo hindi ka buso. No hamon nga maawatan. Di ba nito wala nakakidulot ng maawatan mo? Kuna nang tulog diay ang taytaya bijay panunot mo. Diay iti taktika ni Satanas kakapsat. Diay bagi. So nga iti kararo aganda. Masapol na surutan na iti makunangan na espiritual nga bana. Iti kararo na iti panunot mo. Iti pagayatan, iti katatawang kinasyasin, kasama, iti konsensyam, surutan na mo ma, iti makunangan na espiritual nga biyag mo. Gaputan iti na espiritual nga biyag mo, dito yung ibukbuk iti Diyos, iti amin, nga parahabot, iti biyag. Adda dito yan, kaya addakin ka, kompleto ka. Hanggang nagkurang ni Apo Diyos kin ka. Mabalin, anyaman ka addakin ka, eksakto na ita, nga para king katata. Iti Diyos, kaya insabitnan, iti amin, nga kasapula. Mabalin nga awan king katata, digigit kayat mo pa ilang abanag, kahit na sa unsan mo pa ilang kasapulang tata. Mabaling nga awan king ka, iti nagdakkel nga mansyon, ano pa ilang kasapulang tata? Mabaling nga rapa mo, madaan ka, ti dakkel nga mansyon, ano pa ilang kasapulang tata? Noong pa ilang tata? Gaputa ti Diyos, ang muna iti amin na kasapulang tayo. Ti Diyos ang nagkurang, iso nga tata, gaputa ti Diyos ang nagkurang ka na tayo, agyaman tayo ti Diyos nga naganayan. Praise God. So agyaman ka, numaawatan nga ti Diyos, ti mating kontrol iti amin nga banag saan kanton nga mabuti. Ang mabutan iti coronavirus, gaputa mo nga ti Diyos ti mating kontrol iti amin nga banag. Kinuna ni Apo Isus nga no ay dato iti nagurnong iti 2 talo at dayso natin nagpabagatan tayo. So gaputa ni Apo Diyos at dali nagpabagatan tayo pasano ko mga makasinag ti coronavirus. Awan to ti mabalik nga makasagid king ka. Gaputa ti sinong iti Apo. Kaya adda iti salaknim, adda iti proteksyon, adda iti baligi, adda iti waya-waya, isuwatan ta, waya ang bukid di, iti panunot mo, kaya po na Apo Diyos, agyaman na. So italag mo iti Diyos, bigbigam iti Diyos. So nabigbigam iti Diyos, iti amin na pasan iti biyag mo, bigbigam iti Diyos, nga isuna, kaya agnanayon,
manakabalin amin, iti Diyos ket napudno, di tametan nga mapanag ni kami ti bagim, nga talag kay ti Diyos, ket awan iti kalintagan, dagiti demonyo nga mangrabsot kinka. When sumangot tayo amin iti Apo, dagiti demonyo at dadadjay, ako uray dali sinno ti mabalinda nga rabsudan, gapot na madama nga ilaslasin iti Diyos, iti panakaugom, dagiti haan nga mamati, ang turungday iti dijay, dagiti mamati, ang turungday iti matang iti Diyos, ket dagiti saan nga namati, iti bayan ti panagbiagda, sanda nga nagdesisyon, sanda nga namati, dyan ang pasing nga naramid di Apo, sanda nga namati, iti magandam, iti ebanghelyo, dagitoy nga demonyo, iti lipudan na, ket adda ti kalintigan da mga rabsot mangguyon gaputawan yung kadakwa dati protection. So amo ay palubos nga surutang tabagin. Nudugdugam ti sa ti Dios saan nga sika nga bagi ti masurut. Daytoy na espiritual nga biyak ka. Amen. Tilpagan mo katugturog takitong mo tapno na nanay ko nga maawatan mi ti sa ti Dios gaputati. Taktika ti kabusor. Ket hanmo nga maawatan. Kaya't na hanmo nga maawatan. Gaputa diyan din tutugtog diyan impierno handa na naawatan. Iso nga i-request na nga pangasin ta adda ko mataguan ka nagiti kinakati bagana ko makadakara i-testimony na ko makadakwa na daytoy ket punno. Tamno agbabawila tamno mga tiga. So as diyan karating panon. Adda ti kabuso, adda ti kaglawlaw tayo. Naipurwak namin dito natag ni Satanas dito kende gati anghel na napagkatlo ti anghel di langit. Napisong ado ti anghel di Satanas dito. Ado da dito mumangar mangliwon-liwon. Ket dagiti lang papapananda, ket dagiti awan iti kargana nga sa ti Dios. Dagiti saan nga talag kini Apo Dios. Ngem dagiti talag iti Dios. Adayo pa lang may pulasit ni Satanas nga kaslasami. Nurik nami kayat iti Dios. Kunang Apo Dios agyaman kayatan na ni Satanas ket may purwa. Adayo nga distansya. Handa ka nga mabalin nga maasidegan. Uray pa'y dagiti amin nga kupi-kupa in kability Diyos iti alat ti aglaw mo gaputa nagtalag kay ti Diyos mangtara iti may nga tao nga nagtalag kini Apo Diyos inaladan ni Apo Diyos iti aglaw na iti amin nga kupi-kupa na gaputa nagsabat ni Apo Diyos kini Satanas ket kuna ni Apo Diyos ni Satanas nagkatgapwa kuna na Job chapter 1 and chapter 2 kat mabasa yu ijay kung ibasa mabalin nga istorya ket takada ngayon nga iti kuna ni Satanas ay diyan nagaagberbiro iti mabalin ko nga agad biro iti mabalin ko anan unan ket kuna ni Apo Dios akay sanwa yang nakita ni Job nga nasimpat agtalag kanya ket kuna na una ta ni Job kami ket ako mabalin nga sagidan gaputa adda ti ala diti aglawlaw na so ti tao nga talag iti Dios saan nga mabalin nga sagidan ni Satanas gaputa adda iti ala iti aglawlaw tayo. Amen. So ti kadito nga talag ka ti Dios namnamaon nga adda iti ala diti aglawlaw saan na nga mabalin nga sagidan ni Apo Diyos. So ikam iti gundaway nga mga presyar kini Apo Diyos, ikam iti gundaway nga mga bigbig kini Apo Diyos, mga padayaw kini Apo Diyos kasano nga wagas, babaan iti panangpanpanunot mo, kadagiti nagimbang nga banag nga dating ka nga nagapu kini Apo Diyos, tapno ti pamating ket mapabilig nga mapabilig sa tatagawid ka. Napno ka ti bang-ar, napno ka ti ragsak Apo Diyos agyaman ang talagakin ka, agyaman ang Apo Diyos agikindarakin ka, Apo Diyos manginanama kin ka, Apo Diyos agyaman ang pinted mga trabaho, agyaman ang Apo Diyos tindigan mga anak ko, agyaman ang pinted mga balay ko, agyaman ang pinted mga pamilya, agyaman ang amin, ang balbalab ka nga agyaman, bigbigam na kasano ka agyaman kini Apo Diyos iti amin nga pasat iti biyan mo, agyaman ka. Agyaman na taliti nga problema kat solbaran. Agyaman na taliti nga sakit ko kat agasa. So agyaman ka kini Apo Diyos gapot ang alpasan ngayon sagot ni Apo Diyos iti amin nga masakulang nga maipaay iti biyang mo. Tak na mabalinam iti ang talinaan nga mangpadayaw kini Apo Diyos. So ikam iti gundaway nga mangpadayaw kini Apo Diyos. Mga presyar kinwana kat iti kanito nga mabigbig mo ni Apo Diyos nga isuna ket manakabalin amin na pudno kinagnanayon gitamatan nga mapanagkam iti bagin nga sitapalag ka kini Apo Diyos. Dayjay ti wakas. Kuno na pa dito iti Isaiah chapter 26 verse 3. Thou will keep him in perfect peace whose mind is stayed and thee because he trusted in thee. So kuna na nga aywanang tinanonay nga talna dayjay ati panunot nakat ang talinaed kin ka kaputag talag ken ka. So aywanan iti Dios tinananay talna iti tao nga iti panunot nakat ang talinaed ken kuana. Apay nga iti panunot dayta nga tao kat ang talinaed iti Dios gapu talag iti Dios. So ti Dios ay aywanan na itinananay talna dayjay a tao ati panunot nakat ang talinaed iti Dios gapu talag iti Diyos.
So daking kay iti talna gaputa talag kay ti Dios. Ang talinaan iti panunot mo iti Dios. Ket gaputa ang talinaan iti panunot mo iti Dios. Adda iti talag mo iti Dios. Praise God. So ang talag tayo iti Dios. So nagtalinaan ka ken kuana agtalinaan ka kadagiti sa una, agtalinaan ka kadagiti karina. Di tamutten nga umaykin ka iti nananay nga talna iti pag dati kay kay nga gawon ni Satanas kin ka di talna kandagin ka di talna ti panunot mo amom na awan iti talna kin ka ang makaturturo adu dagiti makakumikumam o awitan dagiti problema ngem nagdating ka ti talna ko ng avoided ko kin ka dagiti pakadagsenan saan ko nga kaya masolbaran iti problema sikalang awan ti tao nga makakaya nga masolbaran iti problema na uray sino nga tao iti pagkamangam, haan mo nga kaya masulbaran iti problema kung saan mo italag kini Apo Diyos. So amin nga problema, basit man nga ba, naghanlang nga nagiti dadakpan nga problema, amin, wala iti babasit nga problema, ano, di ba pa na, mapagkalang iba kito, nadalang nagiti kahit mga gatangan, Apo Diyos isuro na ka nagiti gatangan, magkalang gumatang ti badang, Apo Diyos isuro na iti dapat nga gatangan, napaka gumatang iti adati pagtangan, Apo Diyos isuro na iti dapat nga gatangan. May experience ko, anak, ako mabanti ang latan, ako mo, magubay ka muna yung muna giti mabanti ang latan, mapana ka dyan. At dali kwartak basit, eksakto lang ang kwartak. Nakapanunod at di mata tere. Ako pa'y tigagatan ko nga kama, baliktad sa. Kung ko na, nakagata ang tere, awantik hama. Nakagata kami di kabinet na pipintas na divider. Agtandan pa lang iti nagtudo. Kung ko na ko saan sa so di kay karagiti ko kung maman panunod ko ni saan sa mga nakanang kati sa lugar nakakita iti mapunang armas ginatang ko naawanan ni Gaparta naawanan kaputa napanak nga sa anak nga nagpanuray kini Apo Diyos anak nga nagkakuha talaga kini Apo Diyos iso nga tatatad dati iti sa una Apo Diyos katagyaman na balikod ka iti sa una Apo Diyos iso dibigbigan ka ng isuro kanya katatan amin nga rami na tinibiyag ko mabalin nga kaslangan nagkamalya ngayon kaputa daki niya Apo Diyos nagtalagat kiniya Apo Diyos ditan nga nawan nagigyan nga ba nag-iso ka dyan apaltog ko idin impisok ko ijay timan bor jay CR ijay likod mi din impisok ko dyan amin nga naman so awan nga dita protection ti Diyos iti mapuna nga protection iso na lang iti mabalin nga makaprotektar ka na tayo iso na lang iti mabalin nga mangisuro ti amin nga rami dayo iso na iti magdaliti talna iti panunod nga iti Diyos adda iti protector adda ti protection adda ti salaknit no adda iti silong iti ako addan iti mauna nga salaknit kinka so nga nagasat iti tao at ipanunod na agtalinaan iti Diyos kapunta nagtalinaan iti panunod ko iti Diyos adda maten iti mauna nga talna kinka so lumanang ko iti dita ko na iman amen amen tatagarod iti impierno han ko nga kuna nga pagbutbutan dahil dapat para kini Satanas, para ka naging isang mga. Hanggang para ka dati dito. Yung at dati tuog ka dyan, Inferno. Yung hanggang dito tayo tayo. Igay, langit. So, rambak tayo magtangal daw. Agyaman tayo. Takagkadwa tayo ito ti Apo. Iunos ti paragyak tayo. Tok na kayo mati na di umundawan. Katrambangan tayo. Dating ang daw. Ngayon ni Apo Diyos ka na tayo. Kaya kung ang Apo Diyos, agyaman na. Takagkadwa ka. Tubayag nga ganyan tayo. Ito yung musicians tayo. Ibkas mo. Iti paragyaman mo kini Apo Diyos. Kaya kung ang Apo Diyos, agyaman na. Agyaman na kainahon na. Manipod iti Inferno. Agyaman ang Apo Diyos.